Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, гергарло шен телеэкранашна вай юха цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Россин Федерацин дешаран сферехула сийлахь белхахо, Нохчийн Республикан хьакъ волу хьехархо, Соьлжа-ГӀалин Каев Хьасанан цӀарахчу лоьмаршна 58 йолчу юкъара дешаран школан нохчийн меттан а, литературан а хьехархо Хасаров Рамзан. Рамзан, марша вогӀийла. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца варна. Массарна а хуьлда Дела реза. Вай дӀасахьийсина а довлале, дӀайолуш ю-кх берийн аьхкенан каникулаш, Рамзан. ХӀинца дара-кх и уггаре жоьпалле мур бара-кх вайн арахецархошна хьалха, церан дайшна а, наношна а хьалха, церан хьехархошна хьалха аса юьйцуш ерг пачхьалкхан юкъара дешаран экзаменаш ю-кх. Дала мукъалахь, теша лаьа, цара уьш массара а дӀаелла а хир ю лакхара баллаш болуш, шайн лаам болчу уьш деша бахана а хир бу-кх, массеран а Дала тӀаьхье беркате йойла церан. Кеста шайн неӀарш хьайоьллур ю-кх школашкахь, лакхара дешаран учебный заведенешкахь дешархошна хьалха, студенташна хьалха. Суна схьахетарехь, и хаарийн де шеран уггаре хазачу хенахь дашочу гуьйренан хьалхарчу товбецан баттахь хилар ларам нисделла дац-кх, Рамзан. Хаарийн де вай массеран а дахарехь цхьа коьрта де ду-кх и, хьо школе оьхуш вацахь, цхьа хазахетар хуьлу-кх хьуна и де тӀекхочуш. Уггаре хьалха, Рамзан, школехь оьшуш болу гӀирс хаарш даларехь, уьш Ӏаматаш ю-кх. Хьо нохчийн меттан хьехархо хилла ца Ӏа, нохчийн меттан институтехь къахьоьгуш ву хьо. Тахана цигахь шаьш беш болчу балхах лаьцна дийцахь. Уггар хьалха ма хьахадара, хӀинца хьалхарчу хаарийн дийнахь, товбецан хьалхарчу дийнахь неӀарш дӀайоьллуш, массо а хьарамашкахь ишколан неӀарш дӀайоьллуш ю-кх массо а берашна. Адамийн дахарехь уггар йоккха меттиг а, маьӀна долуш меттиг хьалочиг ю-кх ишколан дахарехь. И беро ишколан неӀсаре ког баьккхинчул тӀаьхьа хийцалуш ду цуьнан дахар, хӀунда аьлча цуьнан динан хьежамаш боьзна дахар доза долу цуьнан. Ишколера 11 шо даьккхина ишколехь хьехархоша Ӏамийначул тӀаьхьа дахарехь шен хьалаьцначу Ӏалашоне керлачу дахарна новкъа волуш ву и. Дала мукъалахь, церан кхушара тхан школехь а арабевлла дуккха а арахецархой бу, церан студенташ хир бу, Дала мукъалахь. Уьш дешна бевллачул тӀаьхьа лакхара говзанчаш хилла, Ӏилманчаш хилла, махкана пайдехь дӀахӀуьттур бу аьлла, Дала мукъалахь, тешна а ву, Дала мукъалахь. Болх беш берш бу, Дала мукъалахь. Тахана а шайн лакхарчу белхашкахь болх беш, махкана пайдехь бара хьабохуш дешархой бу, хилла дешархой бу. Иштта-м ду кхунна. ТӀаккха къаьстина ахь шолгӀа аьлла ду хаттар Ӏаматаш а. Делахь массо а Ӏаматаш дешарехь а хийцалуш а, хийца а хийцина Ӏаматаш а, тӀаккха грамматикахула, литературехула, тӀаккха цара а хаза несан букъ тӀехь а ткъам бо дикачу агӀор бакъдерг бакъ хила деза тӀаккха. Институтехь беш болу болх а Ӏаламат мехала болх бу институтехь беш болу болх. ТӀаккха нийса яздаран дошо масийтта томехь арахецна нийса яздаран дошо мерах, вайн оьрсийн маттахь олу цунах правописание олуш. Цу тӀехь къахьоьгуш Ӏилманчаш, дуккха Ӏилманчаш, яздархой, журналисташ бара цу юкъахь, тоьлла журналисташ а, и нисъеш а, цунах цхьа том еш, хӀунда аьлча бархӀ том а цхьана метта дӀайиллина дац, тӀаккха хьаьжна а вер вац. ТӀаккха и цхьана томе ерзийна, электронный вариантехь а ара а яьккхина, хӀума а ду иза, тӀаккха чӀогӀа къахьегна цара цу тӀехь. Кхин цхьа хӀума а ду, шолгӀа Абхадов Мусан Рукмановича, тӀаккха Абдулкадиров Адама, и ши коьртехь волуш, школехь болх беш хьехархошна, дешархошна аьлла, дошо ю ара яьккхина. Оьрсийн, нохчийн маттахь а. ТӀаккха чӀогӀа пайдехь йолуш, Ӏаламат мехала а ю иза, хӀунда аьлча чӀогӀа пайдехь ю иза, доккха гӀуллакх ду цара динарг хаза нехан санна. Тахана кхин а цул а совнаха нохчийн маттахь къахьоьгуш а социальный дошо ю-кх, термин массо а агӀора оьшуш ю-кх дахарехь а, дукха хьолахь а, паччахьалла хьукматашкахь болх бечарна оьшуш дешнаш оьрсийн матте, нохчийн матте дохуш а, оцунна словарь тӀехь къахьоьгуш а, и словарь тӀехь къахьоьгуш бу институтехь а. Аса тӀехь дуккха а Ӏилманчаш бу, тӀаккха Абхадов Муса, тӀаккха министр Даев коьртехь волуш, дерриге а тӀаккха массарна, массарна тӀехь куьйгалла деш, массо а хӀуманна тӀехь хьовсуш, терго еш ерг вайн мехкан да Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзан ву, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала аьтто бойла цунна, тӀаккха массо а хӀуманна тӀехь терго еш ву иза, иштта араяьккхар тӀехь а. И дошамаш ма оьшуш яра, Рамзан, хӀинца ахь билгал ма-даккхара. И хӀора дош цхьа гочдан дезаш хилча, хӀинца юкъара лелаш долу дешнаш эр ду-кх вай. Вай цхьа лелош доцу дешнаш, тӀаккха церан маьӀна ца хаьа хьуна, тӀаккха и гочдан дезаш хуьлу, тӀаккха вовшийн зӀене буьйлу, хотта, а кхузахь хьаэца дошам хир ю-кх хьан соьл тӀехь, хьайна оьшуш хилча, и дош карор ду хьуна. Баккъалла цу белхан мах бан а бац-кх, оцу тӀехь къахьоьгуш бара-кх, ахь билгал ма-даккхара, Рамзан. Уггаре коьрта къуналла деш, массо а оьшург шуна латтош хилийтуш волу Нохчийн Республикан куьйгалхо, мехкан да Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзан. Цунна уггаре хьалха баркалла ала догӀу вай. Рамзан, сан хӀара хаттар кхоллало хьуна хӀинца. Нохчийн меттан нийса яздаран керла бакъонаш ялийна ю-кх. Уьш цхьадолу аьзнаш хийцадаларца, Рамзан, цунах лаьцна хьайна хетарг алахь. зама ма яц иза цхьана меттехь лаьцна, Ӏилма иза шен-шен агӀо заманца хийцалуш хьадогӀу, нохчийн мотт масийтта аз йозанца хийцаделларх, бусалба дин тӀедале кхин агӀор Ӏилманча тайп-тайпана къаьмнийн йозанах пайда оьцуш хилла бохуш дийца, вайн нохчийн шайн йоза хилла бохуш дийца Ӏилманча. Амма къаьсттина кху ду бусалба дин тӀедеанчул Ӏаьрбийн алфавитах пайда эцна-кх вай. Юха совет Ӏедал даьллачул тӀаьхьа, совет Ӏедал даьллачул 1925-чу шарахь латинийн йозанан бух тӀехь къахьегна вай. Цул тӀаьхьа 1928-чу шарахь вай оьрсийн кириллицин бух тӀехь нохчийн алфавит кхоьллина. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта хийцамаш волуш, хӀинца хийцам бина кху бу, ахьа ма-аллара, цхьацца аьзнаш хийцина аьлла. Оьрсийн я меттана я а яздо вай, тӀаккха я меттана я а яздо вай. Ю меттана я у яздо, тӀаккха ю меттана я уь яздо. ТӀаккха цхьацца меттигашкахь е дац, цунна хьалха я дуьллуш меттигаш нисло дукхахьолахь. Юна хьалха я у яздеш яздо, юна хьалха я уь дуьллу. ТӀаккха йина цхьацца меттигашкахь е хьалха делахь, цунна хьалха я дуьллуш. Иштта хийцамаш бу. Уьш Ӏаламат а хазна сан бохуш хийцамаш бу, хӀунда аьлча дешархоша чӀогӀа, муха аьлча, гӀалат буьйлуш хӀума хилар, хьалха яздан дезачохь я а диллича, я а яздора ядолчехь, тӀаккха хӀунда аьлча царна хезаш дерг аз ма дарий иза тӀаккха. Нийса агӀор диллича, хӀинца иза тӀаьхьа чӀогӀа нийса дина хӀума а ду иза. Нийса иза тӀедаьккхина, хийцина, тӀаккха диктант яздеш хила, изложени яздеш хила, сочинени яздеш хила, дешархо гӀалаташ хилар, хӀинца къаьсттина бакъдерг, хӀинца тӀехь гӀалаташ ца хуьлу, хӀунда аьлча шена хезаш долу аз дӀаяздо дешархоша. КӀеззиг хуьлу-кх гӀалаташ, тӀаккха и мел мехала болх бу, Рамзан. Рамзан, нохчийн грамматика санна литературехь бу-кх хийцамаш. И керла Ӏамачу зорбане яхна, дешархоша пайда а оьцуш, уьш ишколашкахь лелош ю-кх тахана. Зорбане яха кечйина а ю. И хийцам муха тӀеоьцу хьехархоша? ХӀинца хьо а ма вай хьехархо, Рамзан. Оцу хьокъехь хьайна хетарг алахь. Делахь, Мариза, бакъалла а бакъдолуш ма-кка, и хийцамаш бац, ма чӀогӀа коьрта нийса бина хийцамаш бу уьш, хӀунда аьлча къаьсттина литературехь. ХӀунда аьлча хьалха совет Ӏедалш хин йолу дийцарш а, тӀаккха романаш а хӀинца хӀокху заманца йогӀуш ма йоций, а мелла а бераш а кхетош кхиорехь хилча, догӀуш долу дийцар, роман хилча, беро хьалоцу, и пайдехь хуьлу иза. Беран пайдехь хилча, кхана Ӏуьйранна массарна а пайдехь хуьлуш ду-кх иза. ХӀунда аьлча цхьа дийцар, цхьа повесть хӀора кхеташхойрахь коьртачу декъана и дешархочун хьекъале эса дӀакхетийта езаш ду-кх и. ТӀаккха хӀинца, масала, хӀинца хьалоцур ву, хьалха «Маца девза» аьлла, «ДоттагӀалла» аьлла роман яра, Саидбай Арслан роман яра, 10-гӀа классехь Ӏамош. Ванах, массара а хаттарш луш, муха маца девзаш ду и доттагӀа, хӀун ду, мичахь ду аьлла. А хӀинца и «Маца девза, доттагӀалла» кхечу агӀор хӀинца керла учебника араяьккхина, Ӏамат араяьккхина, эс тӀехь цуьнан авторша Ахмадов Муса, нохчийн халкъан яздархо Алиева Зарина а ду. И мел чӀогӀа дика гайтина ду цу тӀехь. ХӀинца и Арсбий доттагӀалла жима волчу хенахь, и кхиъна ваха жима стаг волчу хенахь, цуьнан накъост, цуьнан хӀусам, цо зуда ялочу хенахь, цунна дина долу вошалла, и ша дерриге а доттагӀалла дуй, и ша дерриге а эс тӀехь гайташ ду-кх цара. И дакъа юкъа а далош, массо а агӀор, а чӀогӀа хаза нехан санна говзанча хила везаш ву, и романийн дакъош вовшахтухуш, и дешархо эсе дӀалацийта. Иштта аьлла а хета суна. Иштта дуккха, иштта бархӀолгӀачу классехь бу иштта литературехь. 9-гӀа, 11-гӀа дуккха а чӀогӀа хийцамаш, хӀунда аьлча хьехархошна чӀогӀа хаза а хеташ, хьехархошна хазахетар бацара, дешархойн эсе дӀакхачалуш бацахьара, аьлла а хета суна. Рамзан, ахь билгалдаьккхира хӀинца хенан йохалла, цхьа хийцамаш бан безаш хуьлу-кх, тахана бакъалла а вайн дуккха а дика яздархой бу, вайн халкъан яздархой бу, тӀаккха уьш язъеш бу. Мел мехала ду тахана церан произведенеш оцу дешаран литературан юкъаяхар? Делахь, бакъ ду-кх иза, цӀена бакъ ду-кх хьуна иза. ТӀаккха иза хӀинца халкъан яздархочун Бексултан Мусан дийцарш юкъадалийча, муьлххачунна дагах ца кхета дуьсуш дац иза. Нохчийн гӀиллакх, оьздангалла, яхь, массо а ма цо гайташ ду шен дийцарш тӀехь. ТӀаккха бархӀолгӀачу классехь далийна «Хьоме-Юрт» аьлла повесть ю-кх Ясаев Мовлин. Мел чӀогӀа дагах кхеташ меттиг ду цу тӀехь. И чӀирхоша и стаг витар тӀехь, шадерг генарчу гӀиргӀазойн махка ваханчул тӀаьхьа витар тӀехь, шадерг гайташ, иштта йолу произведенеш Ӏаламат мехала ю. Рамзан, ахь дийцина дийци, делахь хатта лаьа суна хӀинца нохчийн исбаьхьаллин литературехь дешархой кхетош кхиорехь, вайн оьзда гӀиллакхаш, безам кхуллуш, яздархойн муьлха произведенеш билгалйойла хьуна? Суна къаьсттина, суна уггар хьалха билгалъяьккхина, и мола, ас хьахаийра, «Хьоме-Юрт» аьлла повесть, Ясаев Мовлин. Иза а ю суна, тӀаккха Ахмадов Мусан а ю суна, тӀаккха дагах хеташ произведенеш. ТӀаккха оьрсаша олуш ду-кх: «Все мы вышли из гоголевской шинели», Гоголь шинель хьадевлла ду. Вай ду-кх вай Ахмадов Мусан десса чохь буьйса, тӀаккха Бексолтанов Мусан, «Мархин пӀелг» гӀар уьш некъ лацар церах схьадевлла аьлла. ТӀаккха цаьршинна произведенеш а чӀогӀа хаза хуьлу, гӀиллакх-оьздангаллах кхеташ. ТӀаккха суна хьахо луур дара хӀинца МаьркӀажан бодан тӀехь кӀайн хьоькху аьлла. Яшаркаев Султана далийна иза повестехь меттиг бу-кх, и Мада тӀом дӀа а баьлла, тӀеман декъашхо ву, тӀом дӀа а баьлла, цӀа вирзина ву. Вай дохийний ца хаьа цунна. Эшалхочун юрта хьавеана, шен юрта хьавеача, шен хӀусамнана а, бер, ши бер Ӏаш долчу ю, да-нана Ӏаш долчу ю. Шен хӀусамненан кара неӀ ца тухуш, шен дененан неӀ туху цо дуьххьара. Цунна ца хаьа вай дохийна дуй, неӀ туху цо. Яздархоша мел чӀогӀа гайтина нохчийн гӀиллакх-оьздангалла. НеӀ хьа ца йиллича, юха шен хӀусамненан неӀ ца тухуш, шен девешин керта воьду, церан неӀ туху цо. Цу чохь суьйлича олу-кх, нохчо шу дохийна, шу махках даьхна аьлла. Иза и чӀогӀа гӀиллакх-оьздангалла дуй, иза и меттиг а чӀогӀа хета суна, юха Абузар Айдамиран еха буьйсанаш тӀехь, хӀинца и гайтина Абузар Айдамир чӀогӀа хаза гайтина дуй, гӀиллакх-оьздангалла, нохчийн уггар чӀогӀа яхь, къонахалла. ХӀинца аьрзу тӀехьийзина Эсет йоӀ кхечуьнга маре яхана ю, тӀаккха масийтта шо даьллачул тӀаьхьа, и маре хьочун гиначул тӀаьхьа, и шен шовдане хьавирзинчул тӀаьхьа, аьрзу говрана хӀара евза-кх, йоӀ йовза а йоьза, цо хи терса а терсий, йоӀ хьайирзичул тӀаьхьа, аьрзу аьлла, мохь хьаькхча вукху йоӀа, аьрзу суьйра дика хила аьлча, шен тӀехьийзина йоӀ е, хьан юьхь хьа ца вирзаш, букъ бирзало къамел до иза кӀанта. Нохчийн гӀиллакх, лаккхара нохчийн гӀиллакх-оьздангалла ю цо иза дӀагайча, Абузар Айдамиран еха буьйсанаш тӀехь. Иштта иза а меттиг билгалъяьлла хета суна, чӀогӀа хаза хета суна нохчийн гӀиллакх-оьздангалла. ХӀораза билгалдаккха дезаш гӀуллакх иза. ХӀинца тахана хӀара вай дехаш йолу бӀешаре интернет-ресурсаш, соцсеташ толам бихкина хан ю-кх хӀара, Рамзан. Телефонаш, интернето, компьютерш эр ду-кх вай. Иштта хьолехь дешархой юкъахь нислой книгашца гергарло деш? Йоьшуш буй царна юкъахь, Рамзан? Делахь, вайна ма-хаъара, дахаран терхеш дерриге керла ду-кх технологеш, Ӏамма аьлла компьютерш, интернет дӀалаьа цу даха. Хьалха хӀума довза тӀаьхьакхиа студент волчу дешархочун книгаш тӀе библиотеке вахара иза, книга лаха дезара иза. ХӀинца да и хӀара интернет хӀорш бахьала, и хьелаш хилар бахьана долуш, технологи хьелаш хилар бахьана долуш, хӀума хьалха хьайна оьшуш долу хӀума ахь лехаме ма-диллинехь, иза интернето хьалуш ду. Иштта меттиг нисбелча, ешархой кӀезиг нисло, а ешаш берш а дешархошна йоьшуш книгаш йоьшуш берш хуьлу, халахеташ делахь а, кхечу мехкан литературина йоьшуш берш хуьлу. Иштта хӀума ду-кх. Теша лаьа тахана вайга хьовсуш болчу телехьовсархоша тидаме оьцур ду-кх ахь деш долу къамел, Рамзан. ХӀинца баккъалла а хӀора яздархочун цӀе яьккхича, дуьхьал гучуьйтург къам ду-кх. Тахана мел чулацаме мехала поэмаш ю арайолу Тугузов Асланбек автор волуш, Шайх Мансурах лаьцна, Ӏалбек-Хьаьжах лаьцна. Уьш массара а еша луур дара-кх, Рамзан. Цу тӀехь юьйцуш ерг вайн нохчийн къоман истори ю, нохчийн къоман турпалхой бу-кх уьш, нохчийн къам мел деха церан цӀераш ехар йолуш ю. Кхузахь суна билгалдаккха лаьа хьуна, Рамзан. ХӀара шо а ма ду билгалдаьккхина нохчийн къоман историн шо ду аьлла. Вайн мехкан дас, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзан. Оцу хьокъехь, Рамзан, хьайна хетарг алахь, бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна? Дела реза хила цунна, хӀора иза, цо тӀедехха бахийтина, терго ярна мехкан денга. ХӀунда аьлча шена дӀадаханарг дуьйцуш ца, къомана шена дӀадаханарг довза дезаш ду, хаа дезаш ду шен истори. Муьлххачу стагана вай декхар ду-кх вай истори хаа. Цундела и вай шира делларг массо а ма декхар долун де довзийча карладоккхуш къахьоьгуш ву иза, Дала мукъалахь. ТӀаккха цо дӀахӀоттийна болх шен хоржуш хаза хьабогӀуш бу, Дала мукъалахь. Суна иштта и хӀума хилча, халкъана пайдехь хир ду аьлла хета. ХӀунда аьлча дӀадаханарг довза дезаш ду, шен гӀиллакх довза дезаш, шен Ӏадат, шен культура йовза дезаш ю. Ца йовзуш дан а дац иза. Муьлххачу къомана хаа дезаш ду-кх и шен. Шен мотт хаа безаш уггар коьртаниг мотт бу, шен культура, шен истори хаа езаш ю, декхаре елахь а ву. ТӀаккха тахана мехала ду-кх вайн нохчийн къомана хӀара шо а цунна билгалдина хиларг, тӀаккха и массо а агӀор и карладаьккхина, иза тӀаьхьа къахьоьгуш хиларна, Ӏилманчаша хазна нах ма байца тӀаккха къахьоьгуш а. Уггаре коьртаниг хӀун ду, Рамзан, тахана нохчийн историкийн аьтто бу-кх шайн къоман истори талла. ЦӀена бакъ ду хьуна иза. Делахь ду-кх, цӀена бакъ ду хьуна шайн истори талла, бух талла хьажа. Иштта мехала болх бу-кх тахана аша беш нохчийн меттан институтехь, литературан методикаш тӀехь къахьоьгуш ду-кх шу. ТӀаккха дагах кхетачу произведенеш нисъеллий хьуна кхарна тӀехь, баккъалла хӀара нохчийн меттан хьехархошна, нохчийн литературин хьехархошна, аша методикаш тӀехь беш болу болх нохчийн меттан хьехархошна, нохчийн литературан хьехархошна ма дуккха гӀо ду-кх хӀара. Делахь, и хила гӀерташ хир дац те боху, амма хьоьга хьуна массо а дукха къахьоьгуш а кхин а хьехархой бу хьуна, Дала мукъалахь, тӀаккха Ӏилманчаш, учебникаш тӀехь, Ӏамочу тӀехь къахьоьгуш берш бу, пайдехь хир яцара те бохуш. ТӀаккха цунах дика дош мел ло тхуна бакъдерг дийча, хӀара методичка хӀиттийначарна чӀогӀа хаза а хета, хаза дош мел ло. Дара хӀоттош, ахьа ма-аллара, дикаха кхеташ произведени. 11-гӀа класс методичкин тӀехь къахьегна, тӀаккха цу тӀехь Рашидов Шахьидан «Оружие» аьлла поэма. Иза чӀогӀа дикаха кхетта суна, хӀунда аьлча цигахь дуьйцуш дерг нохчийн къоман вай духар махка даьккхича тӀехь, хега хьалош, ерриге гойтуш ду-кх цу тӀехь. Иза дикаха кхеташ произведени, поэма. ТӀаккха аса хьалха аса билгал ма-яккхара, 8-гӀа классехь Яшуркаев Султана «МеркӀачу бодан тӀехь кӀайн хьоькху» аьлла, вай духарх лаьцна язйина повесть. Баккъалла а, иза тӀехь гайча нохчийн гӀиллакх ду, цу тӀехь гайча нохчийн яхь ю, цу тӀехь гайча и нохчашна хилларг ду, шен дӀадаханарг хилларг хаа дезаш ма ду. Иза яздархочо санна, иштта чӀогӀа гайтина дӀа а гайтиний теша, цхьаммо вай духарх лаьцна чӀогӀа гайтина ду-кх цо. Ма-дарра хьал дуй аса, оцу вахьдиллина ду-кх аса тӀехь. Султан, иза а дикаха кхетта суна. Рамзан, хьехархошна тӀе муха оьцу аша беш болу болх? Хьехархошна баккъалла чӀогӀа хаза а хета хӀинца суна, хӀинца СемаӀашкара юкъа хьехархо, тхоьца царна финале а дара иза. Оцо аьлла, чӀогӀа даима баркалла олуш, иштта методичка хьан мел йолу аьлла, суна чӀогӀа мел хазахетара ала, иштта аьлла тӀаккха. Кхин маситтамма иштта олуш, дуьйцуш а, чӀогӀа хаза дешнаш ала ма волу Дала мукъалахь. И дешнаш, иза тӀехь къахьегна, коьрта къахьегнарг Мамоев Хеда, Исраил Луиза, Соьлжа Иши, Иши хаза нехан санна тоьлла ши хьехархо ю, тӀаккха кхоъ цхьаьна дара. Луизан программехь дакъалоцуш хилла ю Исраилова, Дала мукъалахь Мамоева Хеда кеста кхойкхур ю. Рамзан, хӀинца ахьа элира-кх, финалехь хилла яра иза аьлла хьехархо, ахьа юьйцуш ерг со нийса кхеттехь, дӀадахана долу шо нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара-кх вай мехкан дас. ТӀаккха цу хьокъехь дӀакхайкхийна къовсам бара-кх «Нохчийн меттан говзанча» цӀе йолуш. Рамзан, кхузахь билгалдаккха деза, хьо а вара оцу къовсамехь дакъалоцуш, хьо финале а ваьллера. Итт стаг вара-кх шу финале кхаьчнарг. Соьга хетчи, вай ларамийн телехьовсархошка хетчи, шу массо а дара-кх толамхой, Рамзан. ХӀунда аьлча 1000 стаг вара цигахь дакъалоцуш, сов царна юкъара финале девлла дара шу. Аша гайтинарш шайн лакхара хаарш дара-кх нохчийн маттехь долу. Рамзан, оцу хьокъехь, оцу конкурсах лаций алахь, хӀун ойланаш йисна хьан цунах? Бакъалла чӀогӀа хӀинца аьлла, мел хаза а хетий суна, ша дерг хилла а дела, вайн хууш ма-хиллара, ма-аллара, билгал ма-даккхара, 2023-гӀа шо вайн мехкан дас нохчийн меттан шо ду аьлла билгал а даьккхина, дӀакхайкхийра-кх, «Даймохк» газетан 100 шо кхачарна, аса тӀе а доьгӀна, тӀаккха нохчийн меттан говзанча аьлла дӀакхайкхийна республикехь яра-кх иза. ЧӀогӀа хаза нехан тӀаккха и къовсам ма чӀогӀа хаза, беркате къовсам бара, хӀунда аьлча дуьххьара дӀаболочу хенахь 1000, 3000 сов герга декъашхо вара цигахь дакъалоцуш. Дуьххьарлерчу муьрехь хилла долчу тӀегӀан тӀехь, дуьххьарлерчу тӀегӀан тӀехь хилла долу хаттарш а, чӀогӀа хазахийтина хаттарш а дара уьш, билгалдаккха луур дара суна. ХӀунда аьлча цу тӀехь билгалйоккхуш исбаьхьанан литература яра, истори яра цо хьалоцуш, гӀишло яран агӀо яра цо хьалоцуш, дахар юртбахаман тӀаккха, дийнатийн агӀо, цӀахь кхобу ахархой дийнатийн тӀаккха, хьаннах лаьцна, массо а дахаран оьшуш болу хьелех лаьцна юкъадалийна, чӀогӀа тӀегӀан хьалхара хаттарш дара, чӀогӀа цхьа хьайн самукъане, хьуна синкъераме долуш хаттарш дара, чӀогӀа дика хӀоттийна дара и. ШолгӀа вара тӀегӀан тӀехь дӀадолочу хенахь, шолгӀа тӀегӀан тӀехь, тхан къовсам шолгӀа тӀегӀан, и эссе яра-кх язъян езаш. Эссе дӀадуьйлучу хенахь хьадаьстира, и кехат хьадаьстира, цу тӀехь 100 дош дара. И 100 дош юкъа а далош, и 100 дош юкъа а далош, хӀотто езаш яра эссе, язъян езаш яра эссе тӀаккха. Цу юкъахь 10 хьавала везаш вара. Делахь, цигахь хаза нехан хьекъал долуш, оьзда хьекъал долуш, тӀаккха корматалла долуш нах бара, цхьа Дела цхьа ирс хилар хир дара-кх иза, цхьа Дела, иштта цхьа кхаж баьлла юкъахь нисвелира-кх со иза иттанна юкъахь. ТӀаккха хьакъ болуш дуккха а бара бакъдерг, иза иттанна юкъахь нисвелира со. ТӀаккха юха, билгал ма-даккхара, иттанна юкъахь юха кхоъ билгал волуш хӀума а хилира тхан финалехь. ТӀаккха суна чӀогӀа хаза а хетий, къовсам хаза нехан санна нийса дӀабаьхьна къовсам бара, чӀогӀа массо а агӀор нийса дӀабаьхьна бара, тергамхоша массо а агӀор нийса къастийна дара тӀаккха. Шайн хьалхара меттиг, шолгӀа, кхоалгӀа билгал а йолуш хӀума хилар цу юкъахь, декъашхой тхо а хилар, тӀаккха дисина вара. ТӀаккха тхо массарна а мехкан дас совгӀаташ делира, ахчанца совгӀаташ делира, Дала сагӀа дойла цунна тӀаккха. Цо терго йоцуш цхьа а ца витира-кх шен диканца, комаьршаллица тӀаккха. Рамзан, шен къам дезар, нохчийн мотт безар дӀагайтира-кх мехкан дас Ахьмад-Хьаьжин Рамзана. Оцу финале веара-кх и. Оцу финале веара, тӀаккха веара, чӀогӀа хаза а хийтира бакъдерг и финалехь. И финале вогӀур ву аьлча, чӀогӀа хаза а хийтира бакъдерг, бакъ хила деза, тӀаккха чӀогӀа и чохь волуш а финале вахана ша тайпа а дара бакъдерг. ТӀаккха чӀогӀа хазахийтира цо шен терго тӀехайтарна, бакъдерг бакъ хила деза, хууш ма-хиллара, цо и кхочушдирх Дала мукъалахь дикачу агӀор, Дела реза хила цунна. АллахӀ Дала аьтто бойла массо а хӀуманна тӀехь а, вайн нохчийн мотт кхиорехь а, республика кхиорехь а, Дала аьтто бойла вай массеран, де дийне мел ду талорхо дахар дикачу агӀор. Рамзан, программа йолуш вай шун билгалдаьккхира, хӀора адамна хьалха хӀуттуш хаттар ду-кх и, цхьа мур хуьлу-кх стеган дахарехь, цо шен дахар некъ харжабеш. ТӀаккха хӀора шарахь вай лараме, хьоме арахецархошна хьалха хӀуттуш хаттар ду-кх и, вай бераш, вай кхане. Сан кхузахь хаттар кхоллало хьуна, Рамзан, ахь хьайн дахар некъ хоржуш, ахь хьехархочун корматалла харжар, нохчийн мотт харжар бахьана хӀун дара, мила вара хьуна тӀеӀаткъам тӀом бинарг? И ларамаза дацара, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча милхо ахь бераш ахь хьо лор хир ву, хьо юрист хир ву, къасторах, цунах кхоччуш пайдехь юрист ца хуьлу, беро ша къасто дезаш ду лам. Вай да, Дала гечдойла, вочу ву ШаӀрани, яздархо вара, тӀаккха журналист вара, оршотан газетехь болх беш вара тӀаккха. И волчу дуккха яздархой, поэташ гуллора. Масала, Дадаев Сайд-Хьасан, цуьнан доттагӀа Яралиев Юсуп, тӀаккха Юсуп Сулейманов, Тенено ша волуш, иза хилар вайгахь, Гацаев Сайд-Ӏали хилар, СаӀид да. ТӀаккха цара иштта милла а цхьа безам кхоьллира цара къамел деш, ша чӀогӀа хазахета нохчийн мотт, хазахетар тӀаккха. Цунна дерриг тӀе Ӏаткъам бина, ишколе ваханчул тӀаьхьа, пхоьалгӀачу классе хьаладевлча, тхан класс куьйгалхо хилар Тесаев СаӀбек Худиевич бохуш, нохчийн мотт, литература хьоьхуш вара. Баккъалла эцу хьехархочо безам кхоьллира сан литературе, со хьехархо хила веза аьлла. Ша язъеш вара и, наггахь цуьнан стихаш шайн кӀоштан газетехь зорбане йолура, ша язъеш вара. И сан да ШаӀрани, тӀаккха и сан классан куьйгалхо Тесаев СаӀбека, ший воцуш ву ший, Дала гечдойла. Цаьршимма бина тӀеӀаткъам бахьана хилла ву-кх со хьехархо аьлла. Цаьршимма безам кхоьллира со хьехархочун. Рамзан, тахана хьуна хьалха бу-кх дешархой, вай къоман кхане юкъе. Церан нохчийн матте болу хьежам муха го хьуна? Бераша, милла хӀунца тӀаьхь-тӀаьхьа бераша цхьаболчара олу хӀунца, даа ду и, бакъдерг дийцича, бераш милла оьрсийн мотт беш, кегий бераш тӀекхуьуш долуш вара. Юьхьанцара хьо классашка вахча, дуьйцуш дерг оьрсийн маттахь ду. И хӀун ду хьуна аьлча, и дас-нанас нохчийн мотт буьйцучохь, и бер, и телевизор хьалха вахьа а дуьллий, нанас шен гӀуллакх дочохь. И дӀа, цунна хьалха хӀоттуш и куй ю, и мультфильмаш тӀе хӀотту, дӀа иштта и хьалоцу цунна, эсо, иштта иза а ду. А ишколехьа бераш иза хьехархочун тӀебахийта безаш бу безам. Безам а нохчийн гӀиллакхца, оьздангаллица кхетош хиларх, нохчийн оьздангаллица кхолла безаш бу безам а, матте безам кхолла, уггар хьалха матте, тӀаккха хьайн къоме. Иштта Дала ма. ХӀинца вайн гӀиллакхаш довзало уьш, мотт безаш кегийрхой, дешархой бу хьуна. Тхан школашкахь бу, тӀаккха кхечу школашкахь хилла со. Алсам бовлуш бу Дала мукъалахь. Ткъа хӀунда уьш ца хилча, йиш ма яц уьш, вай кхане ма ю. Рамзан, куьг тӀе кхоччехь, муьлхачу яздархочун говзарш ю хьан лаьтташ, ахь сих-сиха йоьшу? Ас Ахмадов Мусана йоьшу, тӀаккха дукха Бексултанов Мусана йоьшу, тӀаккха Яшуркаев стихаш хазахета, сайн ден стихаш йоьшу, ШаӀранин йоьшу, Гацаев СаӀида, Юсуп Сулейманов яздархошна, Юсуп Яралиев, уьш бу-кх суна иштта. ЧӀогӀа хазахета яздархой, тӀаккха церан произведенеш хазахета. ТӀаккха къаьстина Абузар Айдамиров ала луур дара суна, ас дуккха еша а ешна цуьнан, массо а уьш еша а ешна хазахета. Ну, керла хӀинца ахь ма-аллара, муьлххачу хенахь тӀекхоччехьа, сан хьовша Юсуп Сулейманов сборник керла араяьлла сборник ю сан, тӀаккха Бексултанов Мусана дийцарш ду, иштта, сан ден книга ю-кх сан сборник араяьлла иштта, ас тӀехь. Цхьа цуман дӀа сагатте ваххерш хьожуш, еша иштта хӀума хьожуш-кх со. Рамзан, мегаш делахь байт еша вайна, хьайн хаьржинчарех. Юсуп Сулейманов Нохчийчоьнах лаьцна стихотворени юьйцур яра аса. ЧӀогӀа и биъ ма жима ю иза, чӀогӀа хазахета суна. Ламанца кхиъначу лечанна санна, еза хьо, Нохчийчоь, суна, хестош хьан майралла, хастаман куралла, ас иллеш яздийр ду хьуна аьлла. Рамзан, вайшин программа йолуш билгалдаьккхира иза. Кеста вай бераш, дешархой школе гӀур бу-кх. Царех дукхахдерш, эзарнаш эр ду-кх вай, шайн дахарехь дуьххьара школе гӀур долуш бераш ду. Церан дайшна-наношка эр дарахь тахана, хӀун лаам хир бара хьан? Хьо зеделларг долуш хьехархо ву школехь болх беш. Цундела хьо хьайн лаам цаьрга олуш висхила луур дара-кх суна. Делахь уггар коьртаниг сан хьехархошка ала луур дара цхьаъ. Хьехархочун болх чӀогӀа беза, сийлахь болх бу, жоьпаллин болх бу. И бераш школехьа, и бераш деза дезаш бу, безаш бу болх. Шен болх беза беза, бераш деза деза. ТӀаккха дайшка а, наношка а тахана бераш шайн школе, ишколе хьадалош делахьа, иза хьехархочун хьалха далош ма дай, массо а агӀор иза хьехархочун гӀо-накъосталла деш хила везаш ву. ХӀунда аьлча цӀахь цо кхетош кхиорехьа, тӀедужуш дерг хьехархочун берашца гӀиллакх, оьздангалла дас-нанас Ӏамош ма дай, массо а хила дезаш долу хӀума, тӀедужуш дерг коьртаниг хьехархочо дужуш ду. Цара тӀехь цхьаьна берта хьабаьхкича, тӀаккха иза дешархойх, иза берех халкъана а, махкана а пайдехь болуш нах хилий, шайн цхьа даржашкахь дӀа а эций, Ӏилманчаш бен Ӏилманчаш, лоьраш бен лоьраш хилий, юристаш бен юристаш хилий, церах пайдехь нах хуьлу, махках цӀе йоккхуш нах хуьлу, Дала мукъалахь. Уггар коьртаниг хӀун ду, иза дас-нанас, иза хьехархочун долу гергарло дуй, юкъаметтиг дика латтор бахьана ду, латто езаш ю. И аьлла хета-кх суна. Вай школехь доьшуш долчу хенахь, вай дайша, наноша, царел хьалха хиллачара оцу хьехархошца йолу юкъаметтиг ларйора-кх. Уьш юьртахь уггаре лараме нах бара-кх. Тахана иштта дӀаяха езаш ю-кх иза. ХӀунда аьлча и бераш школе дахийтучу хенахь, цхьаммо ма ца дахийта, дайша, наноша эр ду-кх вай, цигахь гӀишло хаза ю алий, цигахь чохь хаза ду алий. Уггаре коьртаниг дика хьехархо ву цигахь олий, юьхьанцара классашка муххале а, тӀаккха кхидӀа а, цундела луур дара-кх и хьехархо хӀора доьзалехь уггаре лараме хуьлийла. Бакъ ду-кх иза. Мел халахеташ делахь а, вай программин елла хан чекхъяла герга йоьдуш ю-кх. Рамзан, баркалла хьуна вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре варна. Баккъалла а цхьа шатайпа дуккха хазахетар, цуьнца цхьаьна дуккха жоьпалла ду-кх шуьца цхьаьна вай къоман тоьллачу интеллигенцин векалшца хӀара цхьаьнакхетарш дӀадахьар. Аса хӀоразза а билгалдоккху, Рамзан, шаьш санна хаарш хаа лууш, беркате, ийманехь дешархой лойла-кх шуна. Уггаре доккха совгӀат ду-кх хьехархочун иштта дешархой школе бахкар. Дала мукъалахь, шадерг дика хир ду-кх нохчийн къоман. Дала аьтто бойла шу шайн атта боцчу балха тӀехь, Дала кхиамашкахь совдохийла шу. Дела реза хуьлда, Макка, Дела реза хуьлда передача гӀайгӀарна, Дала аьтто вайн массеран бойла-кх. Уггаре коьртаниг хӀун ду, Рамзан, шайна уллехь болчарна къинхьегаман, адамаллин масал хилла къахьоьгуш ду-кх шу шаьш долу долчохь, Дала аьтто бойла шу. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Аса шуна юха а дагадаийта, тахана вай къамелехь дакъалоцуш вара Россин Федерацин дешаран сферехула сийлахь белхало, Нохчийн Республикан хьакъ хьехархо, вай массара а лоруш волу Хасаров Рамзан. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша.